Tu crois que parler beaucoup, c'est montrer que tu sais? Faux. Parler trop, c'est exposer ses failles. Et dans un monde de prédateurs, se dévoiler, c'est s'offrir. Plus tu parles, plus tu donnes. Des indices, des émotions, des intentions. Et chaque mot en trop devient une arme contre toi. Regarde Damien. Il était intelligent, compétent, charismatique. Mais il avait un défaut. Il ne savait pas se taire. Réunion après réunion, il parlait trop. Toujours en train de justifier, d'expliquer, de détailler. Au début, on le respectait. Puis on l'a trouvé lourd. Prévisible, facile à manipuler. Un jour, un collègue plus discret l'a devancé. Moins bavard, plus tranchant et plus redouté. Pourquoi? Parce qu'il gardait le silence. Et le silence, ça intrigue, ça trouble, ça dérange. Quand tu parles moins, chaque mot pèse. Tu gagnes sans mystère. Tu contrôles la perception. Et surtout, tu obliges les autres à compter, à projeter, à deviner, à s'inquiéter. C'est là que tu prends l'avantage. Car le pouvoir, ce n'est pas dans ce que tu dis, mais dans ce que tu laisses deviner. Retiens bien. Une phrase courte peut renverser une pièce. Un regard en dit parfois plus qu'un discours. Et un silence peut faire trembler les murs. Alors, à partir d'aujourd'hui, parle moins, observe plus et laisse-les s'épuiser pendant que toi, tu avances.